Kord olid külalapsed metsas õitsil. Öö oli külm ja udune, nõnda et ka tule ääres soojus kohmetanud käsi enam ei tahtnud painutada. Korraga ütles üks terase vaimuga tütarlaps. Tahan ennemini tükki maad joosta. See teeb mulle enam sooja kui tule ääres istumine. Nõnda rääkides pistis ta teiste hulgast jooksu. Teised naersid talle järele ja ütlesid. Küll ta tuleb pea jälle tagasi. Aga väike jooksik ei tulnud tagasi. Kui hommikul Koit juba väljas oli, hakkasid nad kadunud tütarlast hüüdma, aga kuskilt poolt ei tulnud häält vastu. Lapsed arvasid, ta on vististi külasse läinud. Kuid koju tulles ei leitud väikest jooksikut kuskilt. Vanemad läksid metsa tütart otsima, käisid enam kui poole päeva ühest paigast teise, ilma et jälgi oleksid leidnud. Nüüd tõusis neil hirm, et metsalised ehk lapse on tapnud. Mure ja kurbusega läksid nad õhtu eel koju tagasi. Kadunud laps oli tüki maad teistest eemale jooksnud, kuni ta ühele mäekünkale jõudis, kus tuluke põles. Muud ei võinud ta paksu udu läbi näha. Laps arvas tule juures teisi õitsilisi olevat. Ronis mööda mäekinku üles ja nägi, et halli habemega ühe silmaga vanamees tule ääres küljeli maas oli ja raudkepiga tuld kokku lükkas. Laps tahtis kohkudes jälle tagasi minna, aga vanamees oli teda juba näinud ja hüüdis valju häälega. Jää seisma, või ma viskan sind raudkepiga. Mul on küll üks ainuke silm, aga see on niisama osav kui käsi, nii et ma iial sihist kõrvale ei viska. Laps jäi värisedes seisma. Vanataat käskis teda ligemale tulla ja kui laps ei julgenud, siis tõusis vanamees üles, võttis tütarlapse käest kinni ja ütles. Tule soojendama! Värisedes ja vabisedes pidi tütarlaps temaga minema. Vanamees võttis saia oma kaelkotist, andis lapsele ja käskis teda süüa. Siis koputas ta raudkepiga murule ja kaks ilusat tütarlast seisis kohe tule ääres, nagu oleksid nad maa pinnast tõusnud. Natukese aja pärast olid lapsed sõbrustanud, mängisid ja tegid nalja tule ääres. Aga vanamehel oli silm kinni, nagu oleks ta maganud. Kui Koit oli tõusmas, astus üks vanaeit sinna ja ütles külalapsele. Täna pead sa meie lastele võõraks jääma, ka tuleva öö siin magama. Siis läkitan su koju tagasi. Ehk küll külalapsel esiotsa hirm oli olnud, siiski sai ta teiste lastega pea nii tuttavaks, et enam kartust ega kodumõtteid ei tulnud. Päev lõppes neil mängides ja õhtul viidi lapsed üheskoos magama. Aga teisel hommikul tuli keegi noor naisterahvas ja ütles külalapsele. Sa pead täna koju minema, sest vanemail on sinu pärast suur kurbus. Nad arvavad su surnud olevat. Nõnda rääkides talutas ta last oma käekõrval, kuni nad metsast välja said. Seal ütles naisterahvas. Mis sa eile ja mineval ööl oled kuulnud ja näinud, sellest ei tohi sa sõnakestki kodus rääkida. Ütle aga, et sa metsa olid eksinud. Siis andis ta lapsele hõbepreesikese ja ütles. Kui sul himu peaks olema meile kord võõrsile tulla, siis puhu selle preesi peale. Küll sa siis leiad tee meile. Laps pistis preesi taskusse ja mõtles külapoole minnes,
mis vanemad sest asjast pidid arvama, kellele ta tõtt ei tohtinud tunnistada. Külatänavas läks temast kaks meest mööda, keda ta ei tundnud. Isatalu õueväravasse jõudes näis koht talle hoopis võõras. Kus enne midagi ei olnud, seal kasvasid nüüd õunapuud, ilusad õunad puude küljes. Ka maja näis võõras. Seal astus keegi võõras mees toa uksest, vangutas nagu imestades pead ja ütles nõnda, et tütarlaps õues seda kuulis. Üks võõras külatüdruk on meie õue peal. Tütarlapsele näis asi nagu unenägu. Siiski astus ta mõne sammu edasi, kuni ta ukse läveni jõudis. Üle ukse tuppa vaadates nägi ta isa ahjupingil istuvat. Keegi võõras naine ja noor mees istusid tema kõrval, aga isal oli habe ja juuksed üsna halliks läinud. Tere hommikust, isa, ütles tütar. Kus Eit on? Eit, hüüdis võõras naine kohkudes. Tule jumal appi, kas sa oled kadunud Tiiu vaim või elav inimene nagu meiegi? Ega meie armas laps, kes 7 aasta eest suri, ometi 2 korda võinud elusse tagasi tulla. Tiiu ei mõistnud sellest jutust midagi. Siis tõusis võõras naine pingilt jalule, kääris Tiiu särgi varruka üles, kus väike põlenud arm käe peal oli ja hüüdis siis tütarlapse kaela hakates. Meie, Tiiu, meie surnuks nutetud laps, kes 7 aasta eest metsa kadus. Ei see või iial olla, kostis Tiiu. Ma olen aga ühe öö ja päeva teilt ära olnud, või 2 ööd ja 1 päeva. Nüüd oli imeks panemist mõlemalt poolt küllalt. Tiiu nägi sellest selgesti, et ta kauemini ära oli olnud, kui ta ise arvas, sest ta oli nüüd emast natuke pikem ja ema ning isa olid vanaks läinud. Ta oleks hea meelega vanemaile juhtumist seletanud, aga ei tohtinud. Viimaks ütles ta. Ma olin eksinud ja sattusin võõra rahva sekka. Vanemate rõõm oli väga suur kadunud tütart leides. Seepärast ei hakanud nad pikemalt pärima, kus laps oli olnud. Aga teisel õhtul, kui isa ja ema olid magama läinud, ei olnud Tiiul enam mahti. Ta võttis preesi taskust ja puhus sellele peale, et teada saada, mis imelik lugu temaga oli sündinud. Seda maid oli ta jälle tule ääres mäel ja ühe silmaga vanamees seal, kus ta enne oli olnud. Armas vanataadike, palus Tiiu, anna mulle otsust, mis lugu minuga on olnud? Vanamees kostis naeratades. Lorisemine on naiste asi. Siis koputas ta oma kepiga murule ja see noor naisterahvas, kes Tiiu koju oli saatnud ja talle preesi kinkinud, seisis ta ees. Ta võttis Tiiu käest kinni ja viis ta mõne sammu tulest eemale. Seal ütles ta. Et sa kodus midagi ei ole rääkinud, seepärast tahan sulle enam tunnistada. Vanataat tule ääres on Udumäe kuningas. Vanaeit, keda sa esimesel õhtul nägid, on Murueit ja meie oleme tema tütred. Tahan sulle nüüd ühe kõige ilusama silmulise preesi anda. Ütle kodus, et sa selle oled leidnud. Kui tahad meid näha, siis puhu jälle preesi peale.
Täna ma ei tohi sulle pikemalt rääkida, aga pea suu kinni, siis pead edaspidi meist enam kuulda saama. Nüüd mine koju, enne kui vanemad unest ärkavad. Hommikul, kui Tiiu unest ärkas, pidas ta öösel sündinud lugu unenäoks. Aga ilus preesta rinnas näitas, et ta mitte und ei olnud näinud. Kuid elu oli tal külas nõnda võõraks läinud, et ta sagedasti õhtuti, kui vanemad magama läksid, oma preesi peale puhus ja ennast udumäele tagasi soovis. Päeval oli ta meel enamasti nukker, sest et ta öösist õnnepidu taga igatses ja palju rahu ei leidnud. Sügisel käisid tal mitmed kosilased, aga ta ei võtnud neid vastu. Viimaks enne jõulu joodi viinad selle noormehega, kelle ta tagasi tulles isa majas ees oli leidnud. Peigmees tuli nende juurde koduväiks, sest et vanemad mõlemad juba vanad olid. Teisel aastal tõi Tiiu tütrekese ilmale, kes väga kena laps oli. Aga siiski ei jõudnud see ema südant rahuldada, kes ühte puhku udumäele himustas ja hea meelega sinna oleks läinud, kui last oleks võinud üksi jätta. Kui aga tütar 7-aastaseks oli saanud, ei võinud ema ühel ööl enam igatsust vähendada, vaid puhus preesile ja jõudis udumäele. Murueide tütred tulid rõõmukisaga temale vastu. Miks sa nii kaua meilt ära olid? Küsisid nad. Tiiu rääkis silmaveega, kuidas tal mitte võimalik pole olnud siia tulla, ehk küll süda igatsenud. Udumäe kuningas peab meid aitama, ütlesid tütarlapsed ja palusid Tiiu 2 nädala pärast tagasi tulla ning väikese tütre kaasa võtta. Tiiu lubas seda teha, kui see on võimalik. Aga kui mineku aeg kätte jõudis, magas laps nii vaikselt isa kõrval, et naisel südant ei olnud teda kaasa viia. Sellepärast läks ta jälle üksinda preesi abiga sinna. Vana udumäe kuningas oli tulepaistel küljeli maas ja ütles, kui Tiiut nägi. Sa oled täna õnnetul tunnil ilma lapseta siia tulnud. Mis sulle suurt piina toob? Siiski võid veel viimast korda rõõmuööd maitsta, enne kui su kannatuse päevad algavad. Nõnda rääkides koputas ta raudkepiga murule ja seda maid tõusid murueide tütred nähtavale, võtsid Tiiu oma seltsi ja läksid siis ilupidule. Vaheajal oli kodus mees unest ärganud. Kui ta naist sängis ei leidnud, tõusis ta üles ja läks seda maid õue otsima. Ka sealt ei leidnud ta kadunud naise jälgi. Mehe viha süttis põlema, sest ta arvas naise kuskil kurjal teel olevat. Seepärast ei heitnud ta enam magama, vaid läks seda maid külatargale lugu rääkima ja nõu küsima. Tark ütles, kui viinaklaasist asjale selgust oli leidnud. Su naisega ei ole asi õige. Ta käib öösel libahundiks ja on seda vist juba kaua aega teinud. Mida sa tänini ei ole tähele pannud? Kui ta koju tuleb, pead sa ta otse kohe kohtu kätte andma. Mees leidis koju tulles naise lapse kõrval rahulisti sängis magavat, aga ta ei hakanud naist äratama ja öösist käiku taga küsima, vaid läks kohtu ette, nagu tark oli käskinud. Naine kutsuti sinna. Ta ei tahtnud selle peale vastust anda, kus ta mineval ööl oli olnud, ei ka tunnistada, kus ta enne lapsepõlves 7 aastat redus viibinud, vaid ütles.
Minu hing on süütu. Muud ei või ma tunnistada. Kui ta hiljemini niisama vähe saladust avaldas, siis mõistis viimaks kohus. Naine on sorts, libahunt ja kurjategija. Sellepärast peab ta tulesurma saadetama. Seal tehti suur tuleriit. Sinna otsa seoti vaene naine kinni ja süüdati puud alt põlema. Aga kui tuluke parajasti põlema hakkas, langes nii paks udu maha, et võimalik ei olnud oma jalgade ette näha. Kui hiljemini päikeseterad olid udu ära võitnud, siis leiti tuleriit alles põlemata, aga naist polnud enam kuskil. Ta oli kui udusse ära sulanud. Udumäe kuningas oli ta päästnud. Ehk küll Tiiul hiljemini Udumäel head päevad olid, siiski ei leidnud ta süda rahu, vaid igatses maha jäänud lapse järele. Oleks mu tütreke siin, ohkas ta sagedasti, siis võiksin õnnelikult elada. Aga nüüd on pool südant alati külas lapse juures ja ma elan poole südamega leinas. Udumäe kuningas tundis ta salamõtteid ja läskis ühel ööl tütrekese külast emale tuua. Siis oli mõlema õnn täielik, emal ja tütrel, nii et kummalgi pikemat igatsemist ei jäänud. Külarahvas ja mees arvasid, et libahundiks moondatud naine oli öösel lapse ära viinud. Mees kosis teise naise. Siiski ei läinud tema peres ega teistes taludes elu enam nii õnnelikult kui enne. Põud tegi neile igal suvel kahju. Vili ja heinad läksid raisku, sest et karastavad udu öösel nende paika ei langenud. Udumäe kuningas oli vihane, et nad tema kasvandiku tahtsid ära hukata.